איז דער המשך וואס מען האלט אין איין רעדן און אויכעט אין אן אופן פון טומלען און מרעיש זיין וועגן דעם ענין פון והחי יתן אל לבו, דאס גופא פונקט אזוי על דרך ווי מען זאגט אין מלך בלי עם, איז דאך באווייזט זיך דאס צוזאמען וואס ווערן אנגערופן בשם עם, וואס דאס אונטערשטרייכט דעם ריחוק צווישן עם מיטן מלך, ביז וואנעט אז אימתך עליו, דער גאנצער ענין פון א מלך איז דאס פארבונדן גאר מיט יראה, ניט דער ענין פון קירוב. ביחד עם זה פסק'נט אפ הלכה אז א נשיא און א מלך איז דאס לב כל ישראל, וואס דער ענין פון לב איז נאך ניטא קיין גרעסערער קירוב צווישן אברי הגוף מיט עפעס א צווייטן ענין אין גוף, ווי דער קירוב איז מיטן לב, אפילו מערער וויפיל ס'איז מיטן מח, על אחת כמה וכמה פון כבד, וואס דאס איז דאך די תלת שליטין שבגוף, וואס דאס איז דאך מח און לב און כבד ראשי תיבות מלך, כמבואר בספרים, איז אבער דער קירוב בשעת ס'רעדט זיך וועגן די מח מיט די אברים איז ער טאקע א שליט, דאס אבער אין אן אופן פון שליטה ופקודה וציווי וכו', על דרך זה דער ענין הכבד וואס דאס איז דאך כולו דם, וואס דאס איז פארבונדן אויכעט מיט הדם הוא הנפש, אף על פי כן איז דער דם ווי ער שטייט אין כבד, שטייט אין אים ניט דער ענין פון די תנועה און פון חיות, אין א ענין אין אן אופן של חיות, נאר אדרבה גאר אין בו תנועה און אין בו די אלע עניינים וואס זיי שטורעמען אויף דעם ענין פון חיים, מה שאין כן דער ענין פון לב, ווי דער כמדובר און אויכעט מובן בפשטות איז, ווי ער איז פארשטאנדיג אויכעט פון אגרת הקודש קרוב לסיומה וחותמה, ווי די בני המחבר האבן דאס מסדר געווען ובפרט אויכעט דער צמח צדק איז דאך דאך אויכעט מברר דארטן אז די לב איז עניינו אז ער שיקט בכל רגע ורגע האלט ער אין איין דופק זיין רצוא ושוב און דופק דעם דם הוא הנפש בכל אברי הגוף און די שלימות החיות און שלימות הלב על אחת כמה וכמה שלימות פון כל אברי הגוף איז אין באשטייט אין דעם אז זיי זיינען אלע חוזר למקום פון וואנעט מען האט זיי ארויסגעשיקט מיט א דפיקה מיט א רצוא ושוב וואס דאס איז דער ענין הלב כמוזכר לעיל וואס דאס איז דער גרעסטער סימן פון חיות איז אז דאס איז א תנועה תמידית. וואס א תנועה תמידית איז צווישן אלע אברי הגוף, זעט מען א תנועה תמידית דווקא אין דעם ענין הלב, ועד כדי כך איז דאס א עיקר, אז אין דערויף איז תלוי די מציאות פון החיים פון כל הגוף כולו, כל אברי הגוף, כולל אויכעט דעם מח און דעם כבד, כמובן וגם פשוט. ויש ללמוד מזה כמה וכמה, כאמור לעיל, אז אף על פי וואס דאס איז אן עם בערך המלך מלשון עוממות, צוזאמען דערמיט זאגט מען אז די מציאות פון א מלך באשטייט אין דרוף עד כדי כך ביז וואנעט אז ס'ווערט געבראכט בכמה מקומות אין פנימיות התורה און אפגעטייטשט אין נגלה דתורה ביז אין מעשה רב אז אין מלך בלי עם, אז די מציאות פון א מלך איז ווי דער פירוש בזה איז, אבער ס'איז גענוג אין דרוף דער פירוש הפשוט בנוגע לענינינו, איז דאס תלוי און דאס איז פארבונדן מיט די מציאות פון דעם עם, ועד כדי כך אז מען דארף גאר האבן אז דער עם זאל מכריז זיין יחי המלך, ווי מען געפינט דאס בנוגע צו דוד המלך ועל דרך זה מלכות בית דוד בכלל ביז צו מלכא משיחא דארף זיך אויכעט האבן די הכרזה וואס דאס איז אויכעט וואס מען שטורעמט די גאנצע צייט אז מען מוז מכריז זיין עד מתי און ער דארף שוין קומען אין אן אופן המראה באצבעו ואומר זה אז ס'קומט משיח הבשר ודם ווי ער פסק'נט אפ אין רמב"ם. און קומט צו גיין און נעמט ארויס יעדערן פון אונז, מיר און דעם צווייטן און דעם דריטן און אלעמען צוזאמען, ויוליכנו, יעדערן פון אונז און אלעמען צוזאמען קוממיות לארצנו, אין אן אופן פון קהל גדול. ישובו הנה, וואס דאס איז דאך א הכרח כאמור אז מען זאל דאס מכריז זיין און מאנען דאס, כמדובר כמה פעמים, ובפרט אין די טעג פון חודש ניסן, וואס ווערט דאך אנגערופן אז מצד דערויף וואס ער חודש הגאולה, כשבחר ביעקב ובניו, נתן להם קבע להם חודש של גאולה, ובניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל, אזוי ס'ווערט נתגלה ביי יעדער אידן די ניצוץ פון משיח'ן וואס איז דא ביי יעדער אידן די יחידה שבנפש, וואס דאס איז דאך דער משיח שבכל אחד ואחד, וואס דערפאר איז דאך כמדובר כמה פעמים שטייט אויף יעדער אידן דרך כוכב מיעקב, וביחד עם זה פסק'נט אפ דער רמב ם אין הלכות מלכים און אין הלכות משיח ומלחמותיהם אין סוף פון הלכות מלכים, אז דארט דער פסוק רעדט דא וועגן משיח'ן, און דאס איז ניט נאר ניט קיין סתירה, נאר אדרבה איין זאך איז מסייע די צווייטע, ווי געזאגט אז אין מלך בלא עם, דער דרך כוכב ווי דאס שטייט ביי דעם עם, איז ער ברענגט מיט זיך צוזאמען און בגלוי ממש מיטן גאנצן שטורעם, דעם דרך כוכב מיעקב ויקם שבט מישראל במלכא משיחא יבוא ויוליכנו ויגאלנו קוממיות לארצינו, וכמדובר לעיל דווקא מיט א זריזות הכי גדולה פון הולך ומוסיף אין חיים, ביז ער בפשטות בחיי הגוף ובריאות הגוף, על אחת כמה וכמה דאס הולך ומוסיף אין חיי הנשמה ביז ער דערגרייכט צו מחיה חיים יתן לך חיים, אז דאס קומט אראפ אין זיין חיי הנשמה און אויכעט אין חיי הגוף, און ועוד והוא העיקר טון אין די אלע עניינים אין זריזות הכי גדולה וואס זי איז פארבונדן דווקא מיט חיים און מיט שמחה, דאס אלץ וועט נאך מער צוהיילן דער ותחזינה עינינו, עינינו ממש נשמות בגופים, עיני בשר אין א גוף של בשר, און אויכעט צוזאמען מיט דעם קיום ההבטחה אז אויכעט ס'ווערט אריינגעטאן לעכבם אפילו כהרף עין ונתתי לכם לב בשר פאר דעם הסירותי, וואס דאס איז שוין אפגעטאן געווארן די הסרה שבדבר דורך די אלע עניינים פון ב' ניסן, ועל אחת כמה וכמה ווי נשיא דורנו האט אפגעפסקנט בפשטות אז מען דארף צופוצן די קנעפלעך האט שוין דאס אויכעט געפוצט און געפוצט, און א קנעפל אז מען טוט פוצט אים צופיל הייבט זיך אן אראפרייבן פון אים דעם יופי שבו, ווי מען זעט עס בפשטות אין עיני בשר, על אחת כמה וכמה ווי מדובר לעיל אז דעם ענין הנשיאים וואס דאס איז די איצטיגע טעג, איז דער פסוק מדייק אז ס'איז לא פחות ולא יותר, מען דארף פוצן און פוצן ביז וואנעט ער ווערט אויסגעפוצט, און אט אט דעמאלט איז חל דער ציווי פון זריזות אויף די וואס האבן ביז דעם רגע לפני זה געווען פארנומען מיט פארענדיגן די פוצן די קנעפלעך. נתנאל בן צוער, בידוע די דרושים בזה, אז דורך דערויף וואס מען האט דעם צוער, דעם צער פון ימי הגלות, וואס שוין געווען די והותר, און ווי דער מיטלער רבי מאריך בארוכה, אז מען האט שוין יוצא געווען מיט די גזירות וואס איז געווען אין די דורות פון פאר דעם מיטלען רבי'ן, על אחת כמה וכמה אין די אין דור של מיטלען רבי'ן ולאחרי זה, ביז בדורנו זה ולא תקום פעמיים דער ענין בלתי רצוי, ווערט דער בן צוער ווערט גלייך געבארן פון אט דעם צער כמוזכר לעיל אויכעט פון דעם זוהר האמור ווי אזוי דער ענין פון צער ווערט לפום צערא אגרא און נאך מערער ניט נאר אגרא דאס ווערט אין אן אופן מצאתי דוד עבדי מען גיט עס די אלע עניינים אין אן אופן של מציאה און גענוג אז ער איז מחליט בזה, איז טוט דער אייבערשטער גלייך און גיט גלייך דעם שכר, און דעם שכר שלא בערך, אז תיכף ומיד הנה זה בא, צמח דוד מלכא משיחא בפשטות, כמוזכר לעיל, און נעמט ארויס בנערינו בזקנינו בבנינו בבנותינו, מיר און יעדערן פון די מסובים דא בתוך כלל ישראל. כולל אין זיך אויכעט די אלע דורות וואס וועלן קומען, על אחת כמה וכמה די אלע דורות וואס זענען שוין געווען בקיצור ורננו שוכני עפר, ובפרט נאך אז מען האט דעם זכות פון נשים צדקניות שבאותו הדור יצאו מארץ מצרים, זאגט ער אין כתבי האריז"ל אז אזוי איז אויכעט אין דעם לעצטן דור פון גלות, וואס דאס איז דער ערשטער דור פון גאולה, איז בזכות נשים צדקניות שבאותו הדור גייט מען ארויס פון דאס ניי פון אלע ד' גליות, אויכעט פונעם גלות פון מצרים, ביז אין אן אופן אז דאס ווערט אנגערופן נפלאות בערך אפילו פון גאולת מצרים, און אין די אלע עניינים בפשטות ממש, גאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש. לפי המלך.